When I perform, I always choose a costume that I would feel comfortable wearing if I had to make an escape in the catastrophic event of a bomb blast or an earthquake. An outfit that I would be happy to be rescued in. Those souls who perform naked and covered in paint run the risk of being found by a fireman or a policeman or even an earthquake dog under the rubble, naked and covered in paint. And though it may well be that the dust from the explosion sticking to the performer's body might look quite good, the friend who came along to document the performance has probably perished, crushed under the rubble or overcome by fumes. He won't have got any shots of you that you can use. Fyswn i'n dweud bod yng ngwaith i yn gyfuniad o lot o ffyrdd gwahanol o weithio. Dwi'n defnyddio fideo, perfformiadau, text, ffotograffiaeth, installations. A rheswm am hynny ydy nad dwi'n meddwl os ni beth isio gwario blynyddoedd yn perffeithio un peth. Dwi'n ddim yn gweddu yn ffordd fi o weithio. Dwi'n licio bod dwi'n cweit yn gwybod sut i ddefnyddio bob un media dwi'n ei ddefnyddio. Wedyn mae hynna'n arbrydiau yn achosi lot o stres, ond dyna sut mae o well gan i wneud o fel yna. Oherwydd bod dwi'n neidio un peth i'r llall, mae'r Gwobr yma yn mynd i helpu lot, achos mae'n golygu fedra i arbrofi a trio pethau wrach sydd yn hyrt, neu pethau sydd ar yr olwg gyntaf ddim yn syniad rhy dda. Mae'r rhyddid mae rhywun yn gael efo Gwobr hyn yn ddefnyddiol iawn. Mae'n medru just cario ymlaen i weithio heb gael poeni am problemau dydd i ddydd o fod yn artist. Mae'n hawdd iawn cael ni fatha rhyw catch-22 o boeni lle mae yr arian nesaf yn dod. Beth yw'r prosiect nesaf yn mynd i fod a baint arian mae hwnna yn mynd i ddod i fewn. Mae jyst cael blwyddyn o jyst gwneud gwaith. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at wneud hynny. Dwi wedi symud i stiwdio newydd yn neuadd y farchnad yn Gaernarfon. A un peth i gael stiwdio, peth arall ydy medru cael yr amser i fod yna fo drwy'r adeg. A mae'r Gwobr yma wedi alluogi fi fod yma drwy'r amser. So dyna di pwrpas stiwdio. Ddim rhywle lle ydych chi'n lladd ydych chi'n ei dalu amdano fo beth yna fo. Mae am bach dda bobl yn mynd ar around the world trips, lle dyn nhw'n gwybod. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i fod yn ôl yma mewn 12 mis, ond dyn nhw'n gwybod os fydd yna pygmies di atacio nhw neu os fydd beth un o'i traed na di syrthio ffwrdd ar rhywbeth. So mae'r pethau ddim cweit fod yn siŵr beth sy'n mynd i ddod yn reit exciting. Dwi'n dechrau at hynna. So, nes i gael text yn dweud bod nhw'n brwio coffi yn y studio dros y lôn.